Hello, mienh muoz aac, baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi se lengc jeiv nyei duqv fungx deix waac caux jienv nzung faaux naaiv bun mbuo Iu-Mienh mienh muoz doic. Haaix dauh eix duqv zuqc muangx aqv, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Laengz zingh gau, Soux-Meiv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yiem Sacramento, California, yiem mbuo Iu-Mienh buoqc lingh miuc bun duqv nzung caux jienv waac daaih. Ih zanc naaiv nzung haiz gorngv leiz sic nyei nzung. Mienh muoz mbuo haaix dauh maaih ziangh hoc eix duqv zuqc muangx aqv, lomh nzoih caux jienv muangx oc. Laengz zingh mienh muoz oc, lomh nzoih yietc zungv baengh orn kuh yiem nyei oc. Meih mbuo mangc liuz naaic, ih zanc naaiv mangc gaax lungh ndiev naaiv nzengc ih zanc naaiv, meih mbuo hiuv nyei fai maiv hiuv? Yiemh gen nyei zaah daaih mbuox meih mbuo, Tin-Hungh nyei zaah daaih yaac mbuox meih mbuo. Weic meih mbuo zoux haaix nyungc meih mbuo naaic meih mbuo maiv nzauh. Meih mbuo laaic yie mbuo daaih gorngv-baeqc henv henv. Meih mbuo maiv gaengh caeqv sin-seix naaic, meih mbuo daaih ba'ziex dauh, meih mbuo daaih hnangv naaic, meih mbuo gorngv dauh daaih ba'ziex weic hnangv naaic. Hnangv meih mbuo caeqv liuz sin-seix naaic, meih mbuo mangc gaax, hnangv haaix nor haih goiv duqv. Yiemh gen naaiv deix naaic nzangc nzangc yiem dongh do naaic, mouc taan mouc lingx naaic, njiec yuonh nyei mienh naaic camv jiex naaic. Ginv daaih nzuonx Tin-Hungh, ginv mingh yiemh gen buoqc lingh fioux doz naaic naaic, ginv duqv nyei fanh noic. Meih mbuo yiem yangh gen meih mbuo corc maiv hiuv, meih mbuo corc se zoux jaa. Daaih gorngv mbuox deix meih mbuo naaic, meih mbuo gorngv naaic gengh se mangc gaax, dauh fu'jueiv naaic gengh se ndongc naaic nyei guai, hnoi-hnoi daaih hemx meih mbuo 12 fingx Iu. Maiv zeiz fu'jueiv hemx, zeiz leiz sic mbuo hemx, leiz sic naaic 30 nyei gorx, da'nyeic gorx. Zoux gong naaic mangc gaax da'faam dauh gorx naaic, loz-guon juov lorngh nyei gaax dorn naaic. Leiz sic naaic mangc nyungc nyei leiz naaic, kouv maiv kouv? Weic meih mbuo daaih laangh zou naaic, meih mbuo daaih torv saeng, meih mbuo maaih sei diex diev meih mbuo zoux dorngc. Hoic maiv hoic? Hoic duqv nyei mouc nzangh zeiz maiv zeiz? Hoic duqv nyei mouc nzangh. Ih zanc mangc gaax dongh guon daic, daic yie mbuo naaic maaih buoqc lingh aqv. Maaih ziex poux buoqc lingh, mv baac maaih deix meih mbuo daaih maiv zimh oc. Oix zoux dorngc, mbenc jienv zoux dorngc. 12,000 hnyangx meih mbuo setv saeng fungx yiemh gen nyei, meih mbuo daaih zoux naaic. Meih mbuo zoux hiuv, meih mbuo maiv hiuv duqv naaic meih mbuo zoux dorngc. Maaih haaix dauh domh mienh, maaih haaix dauh die maa ong-gux naaic lingh singx naaic yiem yiemh gen naaic nyanc saeng-cien naaic maiv maaih. Saeng-cien yaac maaih lingh wuonh nyei, zungv gamh nziex duqv oix daic, deix maaih sin-seix zoux liuz naaic, mingh taux dingc zuiz dingc duqv mouc nzangh. Meih mbuo yangh gen meih mbuo corc aengx daix fungx daix fungx. Daaih mbuox meih mbuo, meih mbuo yaac maiv sienx, meih mbuo daaih zoux. Yie leiz sic yie mingh zaah gorngv baac yie daaih naaic, mingh taux naaic ninh mbuo baaix duqv nyei mouc nzangh, baaix yaac henh henh. Zoux haaix nyungc baaix yaac henh henh. Meih mbuo daaih zoux, zoux daaih meih mbuo daaih dorngc duqv ndongc naaic. Ziangh daaih saeng-kuv saeng-cien. Ziangh jienv saeng-cien naaic meih mbuo mangc gaax meih mbuo mingh taux haaix, yiem haaix yaac saeng-cien saeng-cien heuc. Meih mbuo ganh heuc lingh wuonh naaic. Kouv nyei fai maiv kouv? Yietc sin yietc zaangc saeng-cien ziangh jienv meih mbuo naaic kouv maiv kouv? Meih mbuo heuc duqv ndongc saeng-cien mbui nyei fai maiv ndongc? Saeng-cien naaic maaih deix domh saeng-cien naaiv nyungc wuov zanc heuc gauh mbui meih mbuo. Meih mbuo naaiv ninh mbuo ngaatc jienv meih mbuo mun daaih naaiv meih mbuo zungv heuc maiv ndongc. Ngauh ngauh mbuo zungv maiv ndongc meih mbuo. Meih mbuo yietc zei ngauh, ninh mbuo yietc zei ngaatc, yietc zei gapv, yietc zei mborqv. Zoux hnyungv meih mbuo maaih sin-seix meih mbuo zoux duqv meih mbuo henv haic, meih mbuo daaih zoux yie mbuo daix yie mbuo naaic. Yie mbuo nyei sin-seix naaic maiv gaux meih mbuo nyanc nzengc. Ih zanc meih mbuo heuc zoux haaix nyungc? Yiemh gen naaiv meih mbuo maiv buatc, zanc-zanc meih mbuo yangh gen meih mbuo maaih m'zing yaac henh henh nzoih nzoih. Yie leiz sic yie daaih mbuox meih mbuo, meih mbuo gengh henh henh nzoih nzoih. Mbuox meih mbuo, meih mbuo yaac daaih naanh, meih mbuo daaih maiv oix fiuc, meih mbuo daaih mangc jienv saeng-cien. Meih mbuo yiem yangh gen naaiv saeng-cien naaiv kuv nzuqc lai, zanc-zanc kuv haic. Taux yiemh gen naaiv kuv hoic. Lingh wuonh naaiv kuv hoic. Mbuo naaiv 12 fingx Iu naaiv mbuo jaaix nyei, mbuo gueix hoc mbuo daaih gau mbuo benx linc zinc. Mbuo daix zinh nyei mienh naaiv mbuo maiv dungx zoux naaic naaiv, mbuo daaih kuv gueix hoc. Mbuo mingh zoux naaic daaih lorqc, gauh 13 zouv naaic mbuo maaih 14 muoz naaic, Tin-Hungh naaic. Tin-Hungh daix yie mbuo dongh guon mbuo naaic maaih 14 muoz naaic. Mbuo benx da'yietv weic nyei mangc gaax, laangh zou laangh maanc laangh jueiv, heuc 12 Iu Iu, oix zuqc Iu 13 zouv, zoux cing-ziouv cing-weih. Mbuo daaih gau naaiv mangc gaax zongh yaang baamh gen naaiv, zoux duqv cing-ziouv nyei fai maiv duqv? Ziouc fouv kuaaiv bun meih mbuo yietc buoqv, meih mbuo nyanc nzoih nzoih nyanc nzengc, maiv maaih. Siouv nyeiz siouv ix meih mbuo nyanc nzengc nzoih nzoih. Zeiz nyei fai maiv zeiz? Yie leiz sic naaiv yie lauh maiv duqv daaih gorngv, ih norm hnoi yie zuqc daaih gorngv mbuox mbuo. Mangc mangc naaic kitv jiex nyei ndongc haaix. Dorh meih mbuo mangc gaax mbu'ziex ninh mbu'ziex fuix meih mbuo daaih dongh naaic. Nyiec nyei mangc gaax, nyanc saeng-cien nyei mienh mbuo norm dongh nyanc naaic, meih mbuo zuqc dingh yiemh gen div zuiz maiv zeiz hec. Meih mbuo corc se a'kuic jienv haic, zeiz zeiz dorh eix nyei corc se daaih hec mbuo leiz sic mbuo naaic. Gorngv daaih henc henc maiv zeiz naaic, die maa naaic, ong-gux naaic deix daaih bun meih mbuo nyanc naaic. Meih mbuo maiv gaengh caeqv sin-sei nor gorngv meih mbuo naaic gorngv zeiz zeiz gorngv deix daaih bun meih mbuo nyanc. Taux meih mbuo caeqv liuz sin-sei, meih mbuo lingh wuonh naaiv, mangc gaax meih mbuo gorngv duqv hingh saeng-cien nyei fai maiv hingh. Maiv haaix dauh gorngv duqv hingh. Yiemh gen nyei mangc gaax 10 dinc linh hungh mbuo naaic daic hiong mbuo naaic naanh tengx meih mbuo bunh dunc. Baav boc mbuo naanh tengx meih mbuo bunh dunc. Gong-zoh i dinc mbuo naanh tengx meih mbuo bunh dunc. Kuiv 19 lingh jien daic nyeic weic goux dongz do nyei daic muonh naaic yaac tengx meih mbuo naanh bunh dunc. Mbuo 12 fingx Iu 13 zouv nyei mangc gaax daic mbuox naaic, mbuo nyei mbuox naaic, tin-fouv deic-fouv yiemh gen naaiv gorngv heuc daaih yienh. Mbuo nyei mbuox naaic dauh dauh zoux jienv weih weic nyei daaih maaih yiem naaic kuiv 19 lingh jien daaih nyeic weic naaic domh sou-buonv. Deix lungh deix ndau, ong-gux mbuo deix lungh deix ndau daaih maaih mbu'ziex muoz, maaih mbu'ziex baan nyei laangh zou laangh maangh yaac daaih yiem naaic. Meih mbuo zoux zuiz hnangv haaix, meih mbuo daaih mingh wuonx nzoih naaic tin-fouv maiv zeiz, maiv maaih tin-fouv maaih nyei, meih mbuo zoux gau zuiz naaic yuqc nzengc. Yuqc taux tin-fouv nyei jiem-faanx yaac yuqc, deic-fouv nyei jiem-faanx yaac yuqc, zongh yaang nyei jiem-faanx yaac yuqc nzengc. Buangv biaa luonh ong mbuo deix, gux mbuo deix daaih buangv biaa luonh baav guonx daaih gorngv biaa luonh naaiv taux guinh daux gaav. Ih zanc naaiv taux guinh daux gaav. Mv bun maaih naaiv zongh yaang, mv bun maaih naaiv yaangh gen, baamh gen, maaih mienh haih yiem. Mbuox meih mbuo mv mbuox? Tin-fouv jaax nzaangc mbaih mbaih, deic-fouv yiemh gen jaax nzaangc mbaih mbaih, mbuox meih mbuo fioux longx. Maaih buoqc lingh meih mbuo weih weic oix zuqc daaih zinh buoqc lingh fioux nzuonx. Maiv zeiz gorngv hnoi-hnoi setv maengc daaih hoic meih mbuo ganh. Ih zanc naaiv meih mbuo maaih dorh njien-youh nyei zoux. Taux meih mbuo maiv sienx se nyei ziangh hoc nor, meih mbuo wuov div dorngx maiv zeiz hec duqv. Yie mbuo daaih dorh meih mbuo nzuonx naaic, yie mbuo maanc nyungc mbuox nzengc. Meih mbuo maaih deix nor, meih mbuo sorc gorngv meih mbuo zoux duqv meih mbuo haih haic, hiuv haic. Meih mbuo daaih faix-faix nyei zoux daaih, meih mbuo daaih zoux duqv gorn wuonv. Meih mbuo norm gorn wuonv naaic wuonv dingc nyei, zanc-zanc yiem ndiev dongz do wuov gengh wuonv dingc. Wuonv maiv wuonv? Yie leiz sic gorngv naaiv wuonv maiv wuonv? Wuonv dingc aqv. Daix se maengc fungx taux naaic naaic wuonv maiv wuonv? Nor baav sou gorn daaih naaic, naaic wuonv naaic. Naaic wuonv daaih dingc zuiz, maiv zeiz wuonv daaih njang youh njien youh naaic maiv maaih. Meih mbuo weic horh mbuo 12 fingx Iu naaiv mbuo naaic gueix mienh, mbuo daaih gorngv zongh yaang mbuo mingh zoux naaic. Dauh dauh nyei leiz sic naanh leiz. Mingh taux yiemh gen naaic mingh zaah naaic dauh gorngv nyungc, dauh gorngv nyungc, zanc-zanc mbuo gorngv dauh zanc-zanc yietc weic gorngv yietc nyungc naaic saeng-cien naaic. Mangc daaih buatc ziangh nzoih, meih mbuo daaih ziangh nzoih, meih mbuo daaih nanv nzoih nzuqc mingh setv ninh mbuo ndaangc. Ninh mbuo daaih cingx daaih setv daux gaang, cingx daaih faanh ziangh ninh mbuo sin-sei. Mv zeiz hnangv naaic nzenc jienv naaic ninh mbuo baac kuei aqv, meih mbuo nyanc ninh mbuo, meih mbuo daaih nzenc jienv ninh mbuo nyanc. Zeiz maiv zeiz? Meih mbuo nzenc ndaangc ninh mbuo nyanc, zeiz maiv zeiz? Zeiz maiv zeiz? Meih mbuo dau daaih yie leiz sic. Meih mbuo nzenc jienv nyanc ninh mbuo faix-faix nyei, meih mbuo nyanc taux meih mbuo gox liuz daic, meih mbuo zungv daaih aengx fu'jueiv aengx fungx mingh, zeiz maiv zeiz? Naaic meih mbuo nzenc ninh mbuo ndaangc fai ninh mbuo nzenc meih mbuo ndaangc? Meih mbuo nzenc ninh mbuo ndaangc, zeiz maiv zeiz? Meih mbuo zoux domh dorc domh gorx. Mbuo maiv horpc mingh zoux naaic 13 zouv yaac maiv gan mbuo naaic, mbuo maiv zuqc mingh div zuiz ndongc naaic nyei hlo, ndongc naaic nyei hnangv. Zeiz maiv zeiz? Mbuo zoux gorx zoux dorc, mbuo zoux daaih naaic, mbuo zuqc div zuiz naaic liemh faix 13 zouv nyei mbuo, mbuo zuqc oix zuqc div. Zoux hnyouv zuqc div, mbuo zoux gorn bun ninh mbuo mangc, zeiz maiv zeiz? Mbuo mingh nzenc jienv saeng-cien nyanc saeng-cien bun ninh mbuo mangc. Mbuox ninh mbuo nyanc duqv, zoux duqv. Ninh mbuo zoux zouv yaac gan jienv meih mbuo zoux. Zoux ninh mbuo gan meih mbuo zoux naaic, meih mbuo div dorngx fai ninh mbuo div dorngx? Meih mbuo div dorngx. Mingh taux yiemh gen naaic, mingh zaah yiemh gen daaih naaic, baav nzaic daaih naaic, hnangv naaic baav nzaic hnangv naaic. Yie leiz sic naaic, yie leiz buo minc, ninh baac daaih naanh gorngv, yie daaih naanh gorngv, meih mbuo dorngc, zeiz maiv zeiz? Meih mbuo dorngc. Meih mbuo dorngc naaic heuc yie tengx meih mbuo jai duqv nyei fai jai maiv duqv batv eix? Jai maiv duqv. Meih mbuo hnangv haaix gorngv yie daaih zuqc jiex hnangv haaix yie njiec batv eix. Meih mbuo hnangv haaix zoux bun ninh mbuo, yie zuqc hnangv haaix yie njiec batv eix. Yie njiec daaih aengx mingh bun zoux gong naaic, bun youz ndau liepc naaic wuic naaic, oix zuqc aengx zaah liuz. Zaah liuz faam-cing zaah liuz cingx daaih aengx fungx nzuonx tin-fouv, aengx fungx mingh yiemh gen, aengx fungx mingh taux ziepc dinc baav doqc gong-zoh mbuo naaic deix nzoih nzoih. Naaic meih mbuo zoux dorngc fai ninh mbuo zoux dorngc? Meih mbuo zoux daaih nzenc jienv ninh mbuo wuonv haic, nzengc meih mbuo gorngv gorn wuonv. Gorn wuonv fai zuiz wuonv? Zuiz wuonv. Mbuo maaih sin-sei nor mbuo maiv hiuv zuiz. Mbuo mangc jienv zuiz zoux oix zoux zuiz. Meih mbuo da'mbienv longc. Zoux gong daaih wuov minc nor meih mbuo maiv oix. Haaix weic zoux gong daaih nyei mienh meih mbuo maiv oix, meih mbuo zungv mangc maiv faaux mueic. Maiv nyanc saeng-cien zoux gong daaih nyei mienh nor meih mbuo mangc faaux mueic. Zuov taux meih mbuo daic nyei ziangh hoc, zeiz meih mbuo tuix liuz meih mbuo sienh-sei nyei ziangh hoc meih mbuo lingh wuonh. Lingh wuonh naaic mingh mangc aqv kaux haaix. Oix kaux dongh fioux doz maaih gong-daqv nyei mienh. Meih mbuo maaih jienv sin-sei meih mbuo zungv zoux naaic, meih mbuo kaux duqv nyei fai kaux maiv duqv? Meih mbuo nziex duqv, meih mbuo nziex maiv duqv, nziex maiv duqv. Daic yie daic nyaanh yaac nziex maiv duqv. Lorh leiz mienh naaic benx yie lorh leiz nyei dorn-jueiv fun-faqv, yie yaac nziex maiv duqv. Lorh zioux mienh yaac benx lorh zioux nyei dorn-jueiv fun-faqv, zioux gong nyei dorn-jueiv fun-faqv yaac nziex maiv duqv. Faam-cing ninh yangh faam-cing naaic ninh benx da'ziepc dauh nyei youz, youz naaic benx daic jien naaic. Ninh nyei laangh maanc leiz laangh zou zoux zuiz daaih ninh yaac nziex maiv duqv. Maiv yietc weic nziex duqv. Zanc maiv zeiz? La'bungx ninh daaih maaih la'bungx nyei daic yie daic nyaanh. Lorh zanh ninh maaih lorh zanh nyei daic nyaanh daic yie. Maaih nzuaih nzuaih. Lorh siau ninh maaih lorh siau nyei daic yaangh daic nyaanh daic yie, nziex mv duqv. Lorh zaengc ninh maaih lorh zaengc nyei daic yie daic nyaanh. La'mbiauh ninh maaih la'mbiauh nyei daic yie daic nyaanh. La'liouh ninh maaih la'liouh nyei daic yie daic nyaanh. La'borngh ninh maaih la'borngh nyei daic yie daic nyaanh. Maiv haih nziex maiv duqv. Nziex maiv duqv. Ih zanc naaiv meih mbuo nyei maaih sienh-sei, meih mbuo nyei dorn-jueiv fun-faqv zoux zuiz daaih bun meih mbuo ndaam. Meih mbuo nziex duqv nyei fai nziex maiv duqv? Meih mbuo yangh gen nyei dingc zuiz, meih mbuo yangh gen nyei sin-sei nyei dingc zuiz. Meih mbuo yangh gen sin-sei dingc liuz zuiz mv baac sin-sei maiv gaengh liuz, meih mbuo corc maaih lingh wuonh nyei dingc zuiz. Dingc duqv mbu'ziex kang aqv. Dingc kang sin-sei, aengx dingc nyei kang lingh wuonh. Meih mbuo zoux hnyouv ndongc naaic oix zoux dauh dingc. Mengh sieqv dongh naaic, mengh jangc dongh naaic, nzueih nzueih. Meih mbuo nyei za'baengx cuotv mingh naaic maiv maaih gong-daqv. Gong-daqv naaic lingh wuonh nyei zinh hmeiv, lingh wuonh nyei longx, meih mbuo maiv maaih. Meih mbuo nyei nzuih cuotv mingh daaih cuotv daaih gorngv zuiz nyei jauv-louc, zoux zuiz nyei jauv-louc, orn meih mbuo lingh wuonh, orn meih mbuo nyei die maa nyei lingh wuonh yiem yiem yiemc gen, orn ong orn gux, orn ngoic zouv buonc zouv yiem yiemc gen nyei ndongc haaix kouv. Meih mbuo daaih yiem yangh gen, meih mbuo nyei nzuih yaac oix zoux zuiz, m'zing yaac oix zoux zuiz, normh yaac zoux zuiz, hnyouv yaac zoux zuiz, ziemx deix ging eix, yietc sin zongh gorqv zoux zuiz nzoih nzoih. Liuz maiv zeiz yie leiz sic gorngv naaiv, zaah gorn meih mbuo fanh maaih mv maaih mbuo laengz maiv laengz. Meih mbuo zueiz jienv naaiv deix naaiv laengz nyei, deix nyiec nyei naaic mbuo maiv laengz. Ninh mbuo zoux zuiz naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux gong-daqv. Zeiz maiv zeiz? Taux yiem gen naaiv naaic benx zuiz fai benx gong-daqv? Benx zuiz naaic ih zanc naaic ninh mbuo daaih douh jienv zuiz zoux hnangv, zeiz maiv zeiz? Taux mbuo diqv dorng nyei ziangh hoc nor, mbuo ganh ngau ngau naaic yiem dongh do naaic ndongc camv naaic. Youh ceng yaac maaih camv, suiv fouv yaac maaih camv, mbuo 12 iu iu. Ganh norm zouv naaic maaih zuqc. Weic zuqc mbuo zoux, meih mbuo zoux daaih bun ninh mbuo mangc. Deix yie leiz sic naaic yie maiv torqv jiex saeng. Yie maiv torqv jiex saeng, maiv maaih jiex yangh sei. Zoux gong yaac maiv torqv saeng, maiv maaih yangh sei. Faam-cing yaac maiv torqv saeng, maiv maaih yangh sei. Maaih zanc ziouv dangc ziouv mbuo naaic deix naaic, bungx ziouv mbuo naaic deix naaic, oix zuqc torqv saeng zimh dorn zimh jueiv, daaih zimh laangh zou, zimh gau mangc gaax. Torqv yietc nzunc i nzunc nyei sien sei, zoux zuiz caux meih mbuo nzoih nzoih fih hnangv. Zeiz maiv zeiz? Koi maiv duqv miuc nyei ziangh hoc, koi maiv duqv buoqc lingh nyei ziangh hoc, zungv maiv noic duqv nzuonx. Zeiz maiv zeiz? Maiv bangc fuqv yuonx daaih tengx naaiv noic duqv nzuonx. Bangc fuqv yuonx daaih tengx cingx daaih duqv nzuonx nzengc mingh aengx orn daic jien tin fongv. Zoix aengx hiaangx daaih lorz meih mbuo baamh gen zongh yaangh, baac meih mbuo daaih dorngx meih mbuo norm maiv haiz. Zeiz maiv zeiz? Dorngx meih mbuo norm maiv haiz, meih mbuo daaih zoux jienv mingh. Ih zanc naaiv baeqc jienv zungv nzengc aqv, meih mbuo corc se maiv dingh, maiv dingh. Corc se aengx zoux jienv mingh naaic, meih mbuo mangc gaax, meih mbuo oix zoux taux haaix, meih mbuo mingh taux haaix, mingh duqv taux haaix norm dorngx. Naaiv jomc jauv aqv nor, zeiz maiv zeiz? Biaa luonh mienz liuz naaic jomc jauv maiv jomc, meih mbuo gorngv jomc jauv zeiz maiv zeiz? Maiv maaih mingh, maiv maaih mingh. Maiv, meih mbuo gorngv meih mbuo hnangv haaix hnangv haaix zoux nor, mbuo 12 fingx Iu naaiv meih mbuo njoux duqv cuotv. Meih mbuo haaix dauh yaac njoux maiv duqv haaix dauh. Haaix weic yaac njoux maiv duqv haaix weic. Dingh dingc. Naaic meih mbuo ga'dangh gorngv daaih tengx meih mbuo ganh njien-youh ih zanc. Maiv maaih gorngv yietc kuaaiv siqv nyei ga'naaiv tengx duqv meih mbuo, yietc kuaaiv baeqc nyei ga'naaiv tengx duqv mbuo, yietc kuaaiv yangh nyei, yietc kuaaiv jieqv, yietc kuaaiv maeng nyei tengx duqv meih mbuo. Maiv maaih. Yie mingh zaah nzengc yiemh gen naaiv maiv maaih. Dingh dingc yie leiz sic yie daaih leiz duqv nyei mangc nzangc nyei gong nzengc. Yie maiv buatc maaih yietc poux nzaangc yiem haaix gorngv meih mbuo zoux naaic njoux duqv meih mbuo yietc dangh. Tin-Juh meih mbuo yaac zoux maiv duqv. Zoux maiv duqv. Deic fouv nyei deic leiz nyei daic jiuh meih mbuo yaac zoux maiv duqv. I minc nyei, buo minc nyei meih mbuo yaac zoux maiv duqv yietc minc. Meih mbuo sienx se zoux maiv duqv yietc minc. Zoux maiv duqv yietc minc hnangv haaix. Yietc minc nyei gong eix duqv mbaih maiv duqv. Zuiz maaih nyei mbaih zuiz. Gorngv taux yie mbuo gorngv taux mbuo mbaih zuiz, laangh zou naaic mbaih zuiz. Meih mbuo corc gorngv maaih maiv mbuoqc duqv. Da'maaz duqv ndongc haaix, hemx duqv ndongc haaix. Meih mbuo maiv gaengh cuotv sien-sei, deix meih mbuo hemx yie mbuo deix mienh naaic maiv gaengh cuotv sien-sei. Yie leiz sic gorngv naaiv daaih zien-zien hnangv naaic maiv gaengh cuotv sien-sei. Meih mbuo cuotv liuz meih mbuo hiuv. Yaac maiv dungx daaih baaix yie, taux cuotv liuz maiv dungx daaih baaix yie. Yie leiz sic yie maiv leiz daaih leiz meih mbuo. Meih mbuo maaih sien-sei nyei ziangh hoc daaih binv daaih mbuox meih mbuo, meih mbuo zungv hemx duqv yie mbuo mouc nzangc. Hemx duqv mouc nzangc gorngv meih mbuo nyei gorn wuonv, meih mbuo maiv hiuv duqv meih mbuo zuiz wuonv, nzengc maiv deix. Meih mbuo zuiz hlo, meih mbuo maiv hiuv duqv zuiz hlo. Meih mbuo gorngv meih mbuo zoux gong-daqv hlo. Mangc gaax ih zanc meih mbuo zoux meih mbuo norm gong-daqv fai zoux zuiz naaic ndongc naaic kouv, mingh taux yiemh gen ndongc naaic kouv, ndiux nzoih mborqv. Ndiux nzoih gorqv meih mbuo hauh gorn hauh gorn gapc. Maiv zeiz nyei hec weih jiex, meih mbuo gorngv heuc sung nyinz kuonv maiv zeiz hec weih. Mingh taux 18 dongc yaac maiv zeiz hec weih. 18 dongc naaic yiem dongx do jiex mingh naaic, meih mbuo taux naaic meih mbuo maiv zeiz hec weih. Gengh maiv zeiz nyei hec weih nyei div dorngx. Mingh ziangh naaic biei baengx yaac ziangh naaic, ziangh nie yaac ziangh naaic, ziangh dongc yaac ziangh naaic. Hec weih fai maiv hec weih? Maiv maaih hec weih, maiv zeiz. Naaic haaix dauh zoux daaih bun meih mbuo mingh div? Yie leiz sic heuc meih mbuo zoux. Ziouc Kong heuc meih mbuo zoux maiv zoux? Gorngv maiv gorngv Ziouc Kong naaic Ziouc nyei die. Maiv gorngv zeiz maiv deix. Lorh leiz naaiv nyei lorh leiz nyei die yaac daaih maiv gorngv zeiz maiv deix, meih mbuo ganh oix zoux cau faatv zoux naaic. Meih mbuo zoux naaic zoux haaix diuc? Zoux daaih meih mbuo mingh naaic div dauh naaic ngau ngau naaic, yie mbuo yaac daaih maiv mengh maiv hoc. Mbuo da'yietv zouv mienh naaiv mbuo 12 iu iu naaiv oix zuqc iu, oix zuqc dorh 13 zouv. Daaih gau yie mbuo tin fouv nyei yie mbuo dorh nyei, meih mbuo naaic meih mbuo maiv dorh. Meih mbuo daaih bungx guangc heuc heuc ziouc fouv yaac maiv longc. Zeiz naaic nyei fai maiv zeiz? Yie leiz sic gorngv naaiv, meih mbuo dingh dingc hnangv naaic. Dingh dingc hnangv naaic, zoux zuiz nyei dorngx meih mbuo hoqc duqv nyei mouc nzangc. Meih mbuo maiv hiuv duqv gorngv taux ziangh hoc meih mbuo div dorngx. Meih mbuo daaih gorngv meih mbuo zuqc hnangv naaic zoux, meih mbuo zoux hnyouv maiv fun dunx daaih meih mbuo ganh nzengc. Gorngv meih mbuo ziangh guanh mienh naaic, meih mbuo mingh taux naaic poux dorngx naaic, meih mbuo zuqc zorqv i dauh buo dauh daaih daix daaih mingh ziec loc aqv. Mingh ziec loc aqv, duqv maiv duqv mbuo gorngv ziec loc nzengc, ziec ong-taaix. Mbuo zoux hnyouv yaac dorh naaic saeng-cien mingh daix daaih naaic ziec loc naaic. Meih mbuo dau daaih yie leiz sic weic horh. Meih mbuo mingh yietc guanh yietc guanh naaic, meih mbuo zorqv dauh i dauh meih mbuo mienh naaic daix daaih ziec loc. Aeqv, meih saeng-cien yaac daaih maiv zuqc nyei ndongc naaic nyei qiex jiez, saeng-cien yaac maiv zeiz dorngc meih mbuo. Zoux maiv zeiz? Meih mbuo ganh zoux dorngc naaic, meih mbuo hnangv naaic zoux nor horpc aqv, zoux maiv zeiz? Zorqv dauh i dauh meih mbuo ganh daix, zoux maiv zeiz? Mangc gaax haaix dauh gauh junc jiex, gauh hlo jiex, gauh nzueic jiex daix aqv. Daix daaih mingh ziec loc. Ziec loc meih mbuo ganh. Zoux maiv zeiz? Yie leiz sic yie gorngv naaiv horpc maiv horpc? Yiemh gen naaic baav bouc mbuo nzoih nzoih ziepc dinc nyei hnyouv mbuo nzoih nzoih daaih gorngv meih mbuo, gorngv meih mbuo ganh zorqv meih mbuo ganh ziec loc nor, meih mbuo maiv zuqc ndongc naaic dorngc, zoux maiv zeiz? Meih mbuo maiv zorqv meih mbuo ganh daaih ziec loc, meih mbuo maiv zorqv saeng-cien. Hnangv nor naaic meih mbuo dorngc fai maiv dorngc? Dorngc duqv mouc taan lingx. Mbuo dorngc yaac maiv laengz dorngc, yietc zoux yietc hlo, yietc zoux yietc jaqv. Mangc gaax dongh meih mbuo zoux deix mienh naaic, mbuo mingh taux yiemh gen naaic, mbuo maiv duqv yiem longx nyei fai maiv duqv yiem longx, mingh wuov dorngc jauv nyei dorngx naaic, meih mbuo mingh dorngc zoux dorngc doh naaic. Naaic maiv maaih mbuox meih mbuo gorngv heuc meih mbuo zoux nzengc maiv zeiz? Heuc meih mbuo maaih buoz lingh daaih meih mbuo zuqc fioux doz, meih mbuo mingh zoux naaic daaih. Mingh naaic nyorng naaic deix dorngx naaic hec weih maiv hec weih naaic. Meih mbuo bangc sei naaic ih zanc naaiv meih mbuo nyorng jienv mingh naaic mangc gaax hec weih maiv hec weih naaic. Maiv dorngx mbatc naaic, meih mbuo gorngv maiv dorngx mbatc zeiz maiv dorngx tengx yietc deix. Nyorng jienv njangx jienv mingh naaic hec maiv hec naaic. Ndau kamx ndau baang zorng-gaeqv meih mbuo mingh nyorng naaic nzoih nzoih. Meih mbuo laaic duqv meih mbuo mingh taux zaangc dongc zong dongc naaic njien-youh, meih mbuo maiv yietc weic taux zaangc dongc zong dongc. Maiv yietc weic taux. Meih mbuo zoux naaiv deix jauv nyei mienh, meih mbuo daaih mingh nyorng naaic nzoih nzoih. Meih mbuo gorngv meih mbuo buatc hnangv haaix hnangv haaix, meih mbuo buatc naaic saeng-cien buang jienv meih mbuo m'zing, meih mbuo daaih buatc caux saeng-cien oix dingc zuiz meih mbuo jauv-louc. Gorngv mbuox meih mbuo jauv-louc hnangv haaix hnangv haaix. Taux naaic meih mbuo dingc daaih maiv zeiz hingh duqv. Meih mbuo ih zanc naaiv meih mbuo gorngv haaix wuonc haaix wuonc nyei fin-mienh daaih nyanc naaic saeng-cien nyei. Maiv maaih. Da'yietv tin da'nyeic tin nyei mienh maiv maaih nyanc saeng-cien. Meih mbuo nyanc saeng-cien nyei mienh naaic caux ih zanc naaiv deix lingh wuonh naaiv fih ndongc, fih ndongc nyei mbaih. Meih mbuo yaac daaih maaih dorngc daaih. Meih mbuo yaac gorngv nyanc duqv nyei, maiv nyanc hlo, nyanc faix nyanc duqv nyei. Naaic daaih dongh ih zanc naaiv deix lingh wuonh, meih mbuo lorngh dorngc naaiv deix lingh wuonh, div zuiz naaiv deix lingh wuonh naaiv div gorx div jiex. Div jiex ninh mbuo aengx daaih nqaang daaih dorh, daaih dorh mv baac ninh mbuo daaih aengx mbuox meih mbuo daaih nyanc duqv nyei. Zeiz maiv zeiz? Aengx taux naaic lingh wuonh nyei ziangh hoc naaiv meih mbuo mangc gaax nyanc duqv nyei fai nyanc maiv duqv? Nyanc duqv nyei fai nyanc maiv duqv? Nyanc maiv duqv zeiz maiv zeiz? Nyanc maiv duqv zeiz zeiz. Taux meih mbuo hnyouv nyei fai maiv taux? Meih mbuo maiv horpc daix ninh mbuo, meih mbuo yaac daix ninh mbuo. Meih mbuo zoux hnyouv maiv zaah, meih mbuo nyei nziaamv caux ninh fih hnangv, zoux hungh hiuv naaic, caux ninh fih hnangv. Hnangv meih mbuo mingh daix ninh mbuo, meih mbuo daaih dorngc. Meih mbuo mbienv daaih gorngv daix mienh naaiv dorngc hnangv, daix saeng-cien naaic maiv dorngc fih hnangv. Saeng-cien naaiv dorngc gauh nduov. Ninh maiv haih gorngv mbuo waac. Ninh gorngv ninh waac hnangv, mbuo daaih mangc maiv duqv ninh, mbuo mingh daix ninh. Gorngv mbuo daix mbuo ganh nyei mienh naaiv haih gorngv waac caux mbuo fih hnangv nor, mbuo dorngc maiv ndongc saeng-cien nduov. Mbuo daix mbuo ganh nyei mienh naaic, mbuo daix liuz naaic, mbuo daaih maiv daaih gaatv mbuo. Mbuo daix mbuo nyei mienh naaic, mbuo daix liuz naaic, mbuo yaac maiv nyanc ninh mbuo. Ninh mbuo yaac maiv gaatv mbuo. Mbuo mingh daix saeng-cien naaic, daix saeng-cien daaih nyanc liuz naaic, saeng-cien daaih gaatv mbuo. Haaix nyungc dingc gauh ndo? Haaix nyungc dingc gauh kouv? Kouv wuov zeiz mv zeiz saeng-cien naaic daaih gaatv dauh nqaang. Gorngv meih mbuo buonv yietc dauh mienh, meih mbuo gorngv buonv dorngc nor, zeiz mv zeiz caqv gox naaic, meih mbuo zorqv dauh mienh daaih nyanc liuz fai maiv nyanc liuz? Meih mbuo dau yie leiz sic. Maiv nyanc zeiz mv zeiz? Maiv nyanc. Taux ziangh hoc meih mbuo lingh wuonh mingh taux yiemh gen naaiv, ninh mbuo aengx zorqv naaic cungx naaic buonv dauh nqaang. Buonv ninh mbuo yaac daaih maiv nyanc ninh mbuo, ninh mbuo buonv. Saeng-cien naaiv meih mbuo mouz dauh naaic, zeiz buonv daaih yaac nyanc, zeiz daix daaih yaac nyanc, zeiz mingh taux yiemh gen naaiv hnangv haaix, dingc duqv nyei mouz nzangc. Weic yie buatc liuz meih mbuo hec weih nyei fai maiv hec weih, meih mbuo zoux nyei jauv lorqc. Meih mbuo maaih siem se nor, meih mbuo gorngv gengh se mv nyanc nor, meih mbuo buo hnoi maiv nyanc nor, meih mbuo daix m'zing mbiaan nor, taux wuov nor meih mbuo mbiaan. Meih mbuo mingh m'zing nor, meih mbuo zungv taux wuov meih mbuo mbiaan. Taux yiemh gen nor meih mbuo mbiaan. Mbiaan hnangv weic daaih zoux bun meih mbuo saeng-kuv saeng-cien. Taux naaic meih mbuo mangc duqv zieqv nyei fai mangc maiv zieqv? Taux naaic mangc maiv zieqv, zeiz mv zeiz? Yiem yaangh gen meih mbuo zuqc hiuv ndongc naaic nyei zieqv duqv. Saeng-cien dongh haaix, mienh dongh haaix, meih mbuo ndongc naaic nyei zieqv duqv. Yaac maiv nyanc nzueih nzueih. Meih mbuo dau yie leiz sic. Yie zaah gorngv yiem gen deix naaic faan noic, faan noic. Naaiv yaangh gen naaic dongh naaic gengh se nzangc nzangc. Meih mbuo zoux duqv ndongc wuov nyei nauc nyitc, dorh saeng-cien nyei se dongh wuov nauc nyitc. Dongh wuov nauc nyitc naaiv, meih mbuo taux meih mbuo daic taux wuov, meih mbuo nyei se lingh wuonh taux wuov naaic, ninh mbuo dorh meih mbuo nauc nyitc fai dorh meih mbuo daaih kouv? Dorh meih mbuo daaih gaatv, dorh meih mbuo daaih dorx, meih mbuo daaih kouv, zeiz lingh wuonh naaic maiv haih daic. Lingh wuonh naaic maiv daic, ziangh duqv maanc ndongh nyei juov doic maiv daic. Meih mbuo nyei se daic, se naaic tiuv jienv mingh, lingh wuonh naaic ninh maiv daic. Lingh wuonh ziangh gauh lauh fai meih mbuo se gauh ziangh gauh lauh? Lingh wuonh ziangh gauh lauh, meih mbuo yaac zuqc hiuv maiv maaih korv-lienh lingh wuonh, zuqc hiuv maiv maaih taaih lingh wuonh, meih mbuo zoux daaih bun lingh wuonh mingh naaic div dorngx. Meih mbuo ziangh sien se naaic ziangh horngh maiv ziangh horngh, meih mbuo dau yie leiz sic. Meih mbuo zoux daaih bun lingh wuonh div dorngx, bun die maa div dorngx, bun ong-gux div dorngx. Ong-gux zoux daaih div dorngx zungv naamh div maiv liuz nzemv deix. Meih mbuo aengx zoux daaih jaa. Meih mbuo ziangh horngh yaac fai maiv ziangh horngh? Ndongc naaiv gorngv mv baac meih mbuo daaih maaih jaa nyei mouc nzangc. Zeiz maiv zeiz? Mingh dorngc zouv deix jaa fai maiv jaa? Meih mbuo haiz maiv haiz mingh dorngc zouv nyei mienh ih zanc njien-youh maiv njien-youh? Maiv maaih njien-youh. Meih mbuo dorh die dorh maa dorh ong taaix nguaaic zouv buonv zouv mingh caux ganh norm zouv nyei zoux sic yiem yiemh gen. Meih mbuo mingh ninh mbuo buoqc lingh. Zeiz maiv zeiz? Mingh ninh mbuo buoqc lingh, buoqc lingh, meih mbuo gorngv meih mbuo gan ninh mbuo mingh fioux doz aqv, zuqc aqv, ninh mbuo maaih doz hlang. Meih mbuo yangh gen nor gorngv doz hlang. Yiemh gen naaiv maiv yietc nyungc doz, maiv yietc nyungc zeiv buonc maaih zuiz hnangv. Meih mbuo nyei ngoic zouv buonc zouv, meih mbuo nyei ong-gux die maa mingh taux yiemh gen. Meih mbuo mingh ninh mbuo nyei buoqc lingh fioux, mingh gan ninh mbuo fioux. Ninh mbuo yaac maiv minc nziemx ong mbuo baav buonc bun daaih gorx zouv maaih gorx zouv, yiemh gen maaih 14 poux buoqc lingh, gorqv-mienh fioux gorqv-mienh. Meih mbuo yangh gen, meih mbuo mangc gaax mouz zouv nyei mingh juangc yietc poux buoqc lingh. Mingh taux naaic kouv nyei fai maiv kouv? Meih mbuo ih zanc yangh se meih mbuo mingh koi yietc zuqc wuic dorh meih mbuo nyei ong-taaix gux-taaix ngoic zouv buonc zouv, dorh meih mbuo nyei die maa mingh naaic bun ninh mbuo hemx caux ninh mbuo zoux sic zungv maiv nyei njang-youh yietc daaih, maiv haih bun duqv nqoi. Mangc gaax ih zanc meih mbuo bangc se dingc zuiz nyei fai mv bangc se dingc zuiz, maaih njien-youh mv maaih njien-youh. Meih mbuo weih weih, meih mbuo zoux naaic meih mbuo zuqc buov zeiv fungx taux yiemh gen. Meih mbuo mangc gaax mingh, meih mbuo mingh dorngc caqv zouv nyei nzoih nzoih, dorngc zouv nyei nzoih nzoih, mv baac meih mbuo corc aengx fungx jienv zeiv fungx jienv maengc mingh taux yiemh gen zoux. Dorngc maiv dorngc? Dorngc mbu'ziex nyungc naaic. Dorngc yie leiz sic dorngc mbu'ziex nyungc. Hec maiv hec? Hec nyei fai maiv hec? Naaic meih mbuo muangx duqv taux meih mbuo ging eix nyei fai muangx maiv taux meih mbuo mingh zoux naaic? Dorngc zouv naaic meih mbuo hiuv nyei fai maiv hiuv? Meih mbuo taux ninh mbuo naaic zuqv lui-houx naaic duqv ei zungv maiv fih hnangv, gorngv waac zungv maiv fih hnangv, zeiz maiv zeiz? Mbuo meih mbuo 14 zouv naaic maaih mangc gaax 14 zouv maaih 14 zouv nyei buoz lingh yiemh gen siouv mbaih. Meih mbuo zungv maiv yietc weic gorngv naaic meih mbuo oix zuqc zaah daaih. Meih mbuo haiz nor meih mbuo hemx duqv mouc nzangc, deix hemx fuqv yuonx nor, zeiz maiv zeiz? Hemx fuqv yuonx maiv hec? Fuqv yuonx naaic butv ndin fai meih mbuo butv ndin? Meih mbuo gorngv fuqv yuonx butv ndin. Meih mbuo ganh butv ndin naaic meih mbuo yaac maiv hiuv, zeiz maiv zeiz? M'zing yaac maiv njang-youh, m'normh yaac maiv njang-youh. Zoux hnyouv nyei maiv njang-youh, meih mbuo maiv zaah meih mbuo ganh gorqv zeic. Maiv zaah meih mbuo gorqv zouv nyei gorqv zouv. Gorqv zouv nyei gorqv zouv maiv zaah. Meih mbuo mingh dorngc liuz mangc gaax ih zanc dorn jeiv liemh biauv zungv oix bun meih mbuo yiem zien zeiz bungx qiex siuv-siuv. Za'gengh bungx qiex siuv-siuv. Naaic mingh dorngc fai mingh zuqc? Corc se daaih mangc loz-guon juov lorngh nyei biauv, biauv zien zeiz buoqc lingh naaiv zungv maiv duqv mangc maiv faaux mueic, corc se gan jienv doic hemx. Zeiz maiv zeiz? Naaic ziux gong nyei dorn-jueiv zeiz maiv zeiz? Zoux gong nyei fun-faqv zeiz deix, ziux mienh hemx camv jiex. Dorngc maiv dorngc? Ziux gong naaic daic jien. Leiz sic naaiv yaac daic jien. Meih mbuo haaix wuonc nyei fu'jueiv naaic fun-faqv meih mbuo mingh zoux naaic hemx naaiv da'yietv poux nyei buoqc lingh. Hemx naaiv dongh guon loz-guon, meih mbuo gorngv loz-guon juov lorngh se deix yie mbuo gorngv heuc zinh baaih dongh guon. Yie mbuo nyei die naaic, die maa naaic, maa naaic heuc mingh fin daic wuic. Meih mbuo zungv daaih maiv laengz. Mingh laengz baeqc youz wuov bung, baeqc youz longc, meih mbuo maiv longc, maiv longc. Baeqc youz maiv longc. Mingh laengz mengh hmz naaiv bung, mengh hmz nyei yaac maiv longc. Meih mbuo taux koi yietc nzunc wuic, meih mbuo daaih dorh die dorh maa dorh ngoic zouv buonc zouv dorh meih mbuo ong-gux naaic, taaih zouv naaic mingh caux ninh mbuo nzaeng jaax, mingh caux ninh zoux sic yiemh gen. Meih mbuo fungc maiv hiuv duqv nyei. Gorqv zouv maaih gorqv zouv nyei buoqc lingh, meih mbuo maiv mbuo buoqc lingh, meih mbuo daaih naaic, dorh zuiz daaih naaic orn yie mbuo. Hnangv nor naaic meih mbuo njang-youh fai maiv njang-youh? Ninh mbuo dingc zuiz meih mbuo mouc taan lingx naaic, ninh mbuo maaih jien nyei fai maiv maaih? Yiemh gen ninh mbuo gorqv zouv maaih gorqv zouv nyei jien nyei zeiz maiv zeiz? Hnangv meih mbuo naaic mingh taux naaic, ninh mbuo hemx meih mbuo maiv hemx. Mborqv duqv nyei mouc binh, mouc binh nzangh nyei zeiz deix. Meih mbuo nyei taaih zouv ong-yie naaic maiv zeiz hec duqv nyei div dorngx. Die maa yaac maiv zeiz hec duqv nyei div dorngx. Ngoic zouv buonc zouv yaac maiv zeiz hec duqv div dorngx. Dorh die dorh maa dorh ngoic zouv buonc zouv mingh naaic dorngc zuiz, zoux dorngc jauv, zeiz maiv zeiz? Mingh dorngc meih mbuo mingh caqv mingh dorngc daaih. Zoux haaix nyungc mingh dorngc? Gorqv zouv maaih gorqv zouv nyei fioux. Yietc nyungc doz gorqv zouv maaih gorqv zouv nyei fioux, gorqv maaih gorqv nyei fioux, gorqv maaih gorqv nyei buoqc lingh fioux, cingx daaih zeiz cingx daaih zuqc. Meih mbuo mingh jiex naaiv lorz dauh, jiex wuov lorz dauh, jiex naaiv lorz weic, jiex wuov lorz weic, maiv zeiz yietc zouv nyei mienh. Meih mbuo yaac wangv henh, gong-daqv yaac daaih henh henh, gong-daqv henh henh hnangv haaix. Meih mbuo yiem yangh gen meih mbuo gorngv meih mbuo zoux duqv gong-daqv hlang haic, zeiz lorz duqv nyei mouc yiemc mouc yiemc nyei daaih. Taux meih mbuo guei seix nyei ziangh hoc meih mbuo caeqv sienh se meih mbuo lingh wuonh div dorngx maiv zeiz hec. Meih mbuo nyei maaih jienv sienh se meih mbuo zungv zuqc div dorngx. Ih zanc nyei baeqc gitv qiex nzangh, baeqc gitv qiex liuz, meih mbuo zoux duqv haaix nyungc maaz zeih wuic taux gaax. Zoux duqv haaix nzangh zoux maaz zeih zoux duqv naaic nzangh. Meih mbuo zoux duqv meih mbuo haih nqoi yaangh, meih mbuo zoux daaih duqv nqoi yaangh. Zoux maiv duqv nqoi yaangh, meih mbuo zoux daaih maiv duqv nyei nqoi yaangh. Weic meih mbuo zuqc mingh baeqc naaiv poux nyei waac nyungc-nyungc, za'gengh yiem yiemh gen zaah daaih, koi wuic nyei mouc nyetv nyei mouc zeih, Mangc gaax meih mbuo ih zanc yangh gen maaih sin-sei nyei, za'gengh nyei corc faatv nyei, meih mbuo za'gengh maiv muangx. Mangc jienv saeng-cien hnoi-hnoi daix fungx, daix fungx, daix fungx. Zanc maiv zeiz, meih mbuo fungx mingh zoux haaix diuc, meih mbuo maiv gamh nziex meih mbuo ndaam-dorng. Meih mbuo gorngv meih mbuo zoux naaic longx haic, gamh nziex naaic longx hoic. Naaic longx haic fai longx hoic? Longx hoic duqv nyei mouc nzangh. Maaih sin-sei meih mbuo jiex duqv mingh, maaih sin-sei nyei ziangh hoc longx, meih mbuo longx hoic, longx hoic duqv mouc nzangh nyei gamh nziex. Zoux haaix nyungc saeng-cien daux nqaang? Saeng-cien daux nqaang daaih bun div, bun meih mbuo div zuiz, div ninh mbuo nyei zuiz, meih mbuo zoux hoic ninh mbuo zeiz mv zeiz? Meih mbuo dorh ninh mbuo daaih dingc duqv ndongc haaix nyei kouv, hoic duqv ninh mbuo ndongc haaix kouv. Taux ziangh hoc meih mbuo nyei sin-sei caeqv liuz lingh wuonh nyei ziangh hoc, lingh wuonh mingh div dorngx, meih mbuo hnangv haaix zoux bun saeng-cien, saeng-cien hnangv haaix zoux bun meih mbuo daux nqaang. Dorh saeng-cien mingh njiec youh caeng, domh caeng daaih zouv, meih mbuo daaih zuqc daaih saeng-cien wuih daaih bun meih mbuo nyei weic wuic. Mouc zouv nyei ziouc feix zouv daaih dongh dongh. Baac meih mbuo da'yietv, mbuo da'yietv zouv nyei mbuo maiv dungx zoux. Ninh mbuo nyei ziouc faam zouv ninh mbuo yaac maiv gan mbuo. Ninh mbuo oix dorngc ninh mbuo ganh dorngc, mbuo yaac maiv zuqc tengx ninh mbuo div dorngx. Zanc maiv zeiz mbuo benx daic dorc daic gorx mingh naaic zoux daaih, mbuo ganh yaac mingh tengx ninh mbuo div dorngx ziouc faam zouv nyei yaac maaih. Mbuo ganh zoux nyei yaac maaih div dorngx. Mbuo zoux hoic domh mienh, domh mienh yaac maiv dungx zoux aqv, mbuo yaac zoux, domh mienh div gorx kouv. Ong-gux mbuox mbuo maiv dungx zoux, ngoic zouv buonc zouv mbuox mbuo maiv dungx zoux, mbuo yaac zei mbuox, mbuo yaac zei zoux. Zanc naaiv ninh mbuo div dorngx liuz nor mbuox mbuo, mbuo zungv maiv muangx. Zeiz fai maiv zeiz? Meih mbuo m'zing mbuov nzoih nzoih, meih mbuo daaih mingh zoux naaic nzoih nzoih, zoux duqv nyei faanh nzangh nyei daic zuiz daaih orn jienv meih mbuo ganh gorqv-zeic. Taux naaic buoqc nzenc jienv meih mbuo horqc nzangh, buoqc nzenc jienv meih mbuo kouv duqv nyei faanh noic. Zeiz maiv zeiz? Buoqc nzenc maiv buoqc nzenc? Nyieqc nyei buoqc nzenc, meih mbuo ganh buoqc nzenc. Meih mbuo zoux hnyouv mengh zing naaic maiv zieqv. Kouv duang benx haaix nyungc liuz benx sien-zieh liuz, benx daic houv, benx daic ngorc mingh zoux naaic. Horqc nzangh, horqc nzangh mingh zoux naaic. Horqc nzangh maiv zieqv. Saeng-cien nyei maengc maiv dorngx eix, gorqv-zeic nyei dorngx eix. Zeiz maiv zeiz? Yiemh gen nyei ziouc fouv naaic maiv dorngx eix, mbuo yangh gen dorngx eix. Mbuo fungx zeiv mingh yiemh gen buov yiemh gen waaic nzengc naaic, yiemh gen nyei maiv dorngx eix. Maaih bun dauh daaih yie leiz sic. Fungx saeng-cien mingh taux yiemh gen naaic, saeng-cien mingh taux gox duqv nyei maanc nzangh. Yiemh gen njien-youh nyei fai maiv njien-youh? Saeng-cien mingh gox gau ninh mbuo naaic, maiv maaih njien-youh. Hnangv meih mbuo ih zanc meih mbuo yiem naaiv naaic, mangc gaax mienh hnoi-hnoi gox jienv meih mbuo zoux jienv sic daaih naaic, meih mbuo njien-youh maiv njien-youh? Buonv jienv jaax daaih, mborqv jienv jaax daaih lorz meih mbuo naaic, njien-youh maiv njien-youh? Meih mbuo daix saeng-cien mingh taux yiemh gen naaic, mborqv die mborqv maa, mborqv ong-taaix gux-taaix, mborqv taaix zouv, mborqv ngoic zouv, buonv zouv daaih dongh naaic, zoux jienv sic yiem, mborqv jienv jaax yiem. Ninh mbuo njien-youh maiv njien-youh? Haaix nor ninh mbuo njien-youh maiv njien-youh? Naaic haaix dauh zoux daaih meih mbuo zoux zeiz maiv zeiz? Ninh mbuo zoux nyei gorn daaih naaic meih mbuo maiv nzipc yaac duqv nyei zeiz maiv zeiz? Fioux binc gong-daaih nyei njang-youh mingh nzie deix ninh mbuo, meih mbuo zungv maiv zoux, meih mbuo corc se aengx jaa mingh mborqv ninh mbuo, lorz mienh mborqv ninh mbuo longx longx. Zeiz maiv zeiz? Haaix weic mienh haih mborqv naaiv, meih mbuo taaih haic zeiz maiv zeiz? Taux mborqv dauh mienh taux yiemh gen nyei hnangv haaix. Bangc sei zungv maiv zeiz hec duqv nyei div dauh. Mingh taux yiemh gen nyei sei naaic, yiemh gen nyei lingh wuonh naaic mangc gaax hnangv haaix. Yiemh gen nyei lingh wuonh naaic, yiemh gen nyei sei zeiz maiv zeiz? Kouv nyei fai maiv kouv? Div dorngx duqv nyei maanc nzangh. Meih mbuo zuqc mengh baeqc, zeiz gorngv duqv nyei mouc taan mouc liz nyei zeiz maiv zeiz? Mouc taan mouc liz meih mbuo yaac dongh yaac dongh naanc. Meih mbuo nyei lorngh corng corng henc henc, nyinv duang yaac laangc henc henc. Zeiz maiv zeiz? Gaih ging eix yaac laangc henc henc. Jienv sien zorng gorqv laangc henc henc, meih mbuo cingx daaih aqc liuz nzueih nzueih. Taux meih mbuo caeqv liuz meih mbuo sien sei nyatv zei, meih mbuo daaih mengh baeqc. Liuz meih mbuo za'naanh goiv deix div dorngx haaix weic daaih maaih buoqc nzengc, haaix weic daaih nzie, maiv maaih haaix weic duqv nzie. Dorh maaih meih mbuo daaih yietc binc, zuiz yietc binc nyei nauc hnangv, zeiz maiv zeiz? Nauc duqv nyei mouc nzangh. Meih mbuo mangc gaax mingh zoux dorngc daaih yiem piu jiex koiv daaih mingh zoux dorngc. Div zuiz dongz dorh suiv fouv maanc nzangh, youh caeng nyei maanc nzangh. Div div liuz naaic meih mbuo zuqc mingh div zuiz, mingh dorngc, mingh nyorng ndau-kamx, mingh nyorng zorng-jaic, mingh nyorng njimv-lomc. Maanc nyungc mbuo gorngv njimv-lomc zeiz maiv zeiz? Hec weih nyei fai maiv hec weih? Meih mbuo nyei lingh singx mouz mouz daaih mbuox meih mbuo, zeiz maiv zeiz? Daaih gorngv duqv nyei faanh nzangh nyei cuotv baac meih mbuo daaih dongh naaic maiv guangc. Meih mbuo daaih dongh naaic zoux. Yie leiz sic naaiv yie dingh dingc nyei mbuox meih mbuo. Yie naanh zaah, yie naanh leiz meih mbuo. Yiemh gen yaac naanh leiz, tin-fouv yaac naanh leiz, maanc poux maanc poux faam minc nyei naanh leiz meih mbuo. Meih mbuo maaih sei nyei mienh zoux duqv hiaangx, zoux duqv hlang. Taux ziangh hoc hlang liuz maiv hlang liuz, taux ziangh hoc meih mbuo lingh wuonh aiv liuz, meih mbuo faanh hoic jienv meih mbuo lingh wuonh, faanh hoic meih mbuo die maa, faanh hoic meih mbuo nyei taaix zouv nyei ong-yie, faanh hoic meih mbuo ngoic zouv nyei buonv-zouv nyei nzoih-nzoih. Taux naaic meih mbuo duqv daaux nqaang naaic kouv nyei fai maiv kouv? Meih mbuo zoux duqv yietc binc deix, meih mbuo mangc gaax daaux nqaang duqv nyei mouc binc naaic, kouv maiv kouv? Kouv duqv nyei faanh nzangc aqv, zeiz maiv zeiz? Leiz sic binc zeiv, dongh guanh nyei kuaaiv weic binc leiz daaih ziouv cingx lorz jiex weic nzangc. Tin-fouv leiz nzaangc faam minc orn mbaih dingc deix fouv yiem lorz gen leiz binc dongh yaac zeiz yangh gen mouv zorqv dorh hinc laangz leiz sic lauh daaih loz jiex weic naaiv nor. Cing zeiz leiz sic lauh njiec sou weic maanc ei binc sai siex nor se hiongx ei mbaih. Cien se hiongx nyanc jaax mengh fuc yuonh cing ceix ei doix hinc nzaangc lorz nzaangc yangh bouc mingh. Jiemx kauv daaih nzaangc kuaaiv binc ei maanc binc laangz lorz zoux yangh bouc nzaangc. Yangh baac yangh zoux mouv mouv dangh weic laangz laangz zeiv ndaangc lorz nzaangc cingv haaix mbaih. Daaih ong aac, daaih guv lauh kuaaiv tin liepc deix bingx dingc liuz lauh dingc zengx loz luonx dangx ei mbaih. Yietv zeiz auv baeqc gitv lauh jiex nzaangc liuz lauh mienh bouc lauh loz luonx dangx ei mbaih. Cingx zeiz auv tin-fouv daaih nzaangc weic mouc ei jaav binc zongh lorz yangh maanc ei weic. Maanc ei weic nzaangc yangh zoux daaih mouc mouc lauh yaac zeiz yangh lorz zoux dorh ei naaiv nor. Yangh zoux auv maaih se dorh caqv faanh binc dingc auv mouc zeiz leiz loz nzaangc Naanh binc o, goiv o. Maaih seux yaangh zouv dorh hinc fiouv daaih, muangx binc ei auv leiz sic louh naanh lorz nqoi, siouv binc o, nzangc o. Yiem geh naaiv baav nzaangc laaix dongh doqc cingx mouv weic binc hinc naaiv 12 yiuh lorz yiuh lingh sing o, mouv o. Yaac zeiz auv leiz sic laaix laangh maanc mouv auv 12 yiuh lorz nzaangc binc zeiz o, dongh o. Yaac zeiz daaih nzaangc laaix yietc zouv cingx mouv gueix auv se caqv loz nzaangc yiem fouv o, naaiv nor. Maaih se siouv yaangh laaix yaac hinc ei auv dorh hinc jaa loz muangx yiem fouv o, mbaih o. Cingx zeiz naanc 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 weic ei auv daaih doqc cingx ndorh nzaangc naanc binc o, nziaaux. Maaih se zuiz nzaangc weic daaih mouv auv caqv bouc daaih loz nzaangc yiem div o, naaiv nor. Laangz zeiz mouv mouv laauh naanc weic liuz laaix mouv zeiz dingc lorz nzaangc yiem fouv lorz mbaih o. Yiem fouv mbaih nzaangc dongh doqc daaih binc hinc naaiv o, suiv fouv daaih loz mienh mouc mienv binc o, nzaangc o. Youh caeng aac o, nzaangc nzaangc faanx jaax mouc aac o, weic siouc maaih lorz se ei binc o, muangx o. Cingx zeiz aac o, lingc nzaangc diqv bouc maanc naanc liuz aac o, mouc zeiz zaah lorz nzaangc binc zeiz o, hiaangx o. Maaih se aac o, daaih nzaangc weic daaih binc aac o, taav zeiz tutv loz se cingx zeiz o, orn o. Maaih se caqv nzaangc laaix o, caqv zouv cin binc liuz laaix o, yaac zeiz se lorz nzaangc maanc div o, faanx o. Maanc div daaih faanx cingx mouc hinc aac o, weic haaix maaih lorz se siouv yaac o, zaaux o. Gorqv zouv aac, yiem gen gorqv buoz lingh fiou laaix o, yaac caqv cingx lorz taanx gueiv henv o, mbaaix oc. Yangh bouv maaih se dorh mouh caav, gorqv coqv gorqv zoqv naanc lorz cingx gorqv zoqv, mbaaix oc. Nyienx zouv auv daic huaang laaix cingx mouh ei, siouv binc maaih lorz se binc o, taanx oc. Cingx zeiz auv buonc zouv ngaih zouv dingc maanc liuz laaix o, maanc ei hinc loz nzaangc tauv minc o, mbaaix oc. Ziouv kuaaiv yangh gen yaac binc Ziouv gong, Ziouv laaix ndaangc faanv Ziouv lorz gong caav o, pou oc. Leiz Ziouv yaac lauh maaih laangz zouv caav daaih caav o, cingx zeiz maaih lorz se dorh ei o, faanx oc. Weic haaix auv maaih se yaac zaqc buonc auv, gorqv waac lauh gorqv loz nzaangc siouv yaac o, dongh oc. Gorqv zeiz duqv ei laauh, gorqv zeiz hinc auv, gorqv zouv cingx lorz taanx gorqv zouv weic oc. Weic haaix maaih se yaac dingc gorqv zeiz ei auv, fiou caav zeiz loz se maanc diuh dorngx oc. Yie zeiz auv maaih se diqv maanc daaih auv, taux zeiz mouz loz se diqv maanc o, nzaangc oc. Leiz sic auv zaah nzaangc binc maanc ei auv, 12 laangz lorz zoux binc zeiz o, dongh oc. Cingx haaix auv weic dongh daaih zaah zeiz auv, tingh-hmuangv faanx lorz nzaangc hopv zeiz o, faanx oc. Jiem zeiz auv maaih se faanx maanc binc auv, weic caav cingx lorz taanx fiou binc o, naaiv nor. Zaax zeiz yiem nzaangc lingh singx mouc laaix o, caav zouv nzoih lorz nzoih naanv binc o, nqoi oc. Caav douc auv gorqv lauh nzaangc cingx daaih mouc auv, maanc zeiz diqv loz dorngx yiem fouv lorz naanv nor. Leiz sic auv zaah nzaangc binc maanc ei auv, nzoih zeiz maaih lorz se zaah buonc o, taanx nor. Cingx haaix auv weic dongh maaih se dingc binc liuz laaix o, nqoi bingx ndouv faah lorz dungz, hov zeiz oc, dungz oc. Yie zeiz maaic se cing-huaav maanc binc liuz laaix, se naaic lorz nqoi binc zeiz oc, naaic lorz binc zeiz siouv lorz faanx daaih mouc liuz laaix, mouc zeiz caav loz douz cingx ei oc, naaic lorz gorqv zouv gorqv laaix weic naaic buoz lingc siouv aac, gorqv waac lorz mbaih lorz mbaih gorqv duqv oc, ei oc. Cingx zeiz faanx dongh faam minc ei oc, hov zeiz caeqv lorz se ziouc zeiz oc, dongh oc. Yie zeiz faanx laaix nzangc caav douc liuz laaix, caav zouv nyienh loz douc hov zeiz oc, naaic lorz tin-fouv daaih yie daaih nyaah binv maanc ei oc, weic siouv laanh lorz tanh siouv yangh oc, dongh oc. Siouv zeiz yangh lorz dongh maiv zeiz hingh binc daaih aqv oc, hov zeiz lingh lorz nzangc hingh zeiz oc, naaic lorz leiz sic aqv oc, cing ziouv laaix oc, koiv maanc ei oc, zaax binc nzangc lorz nzangc yiem fouv laaix oc, mbaaih oc. Dangx maiv hingh laaix nzangc njiec maanc ei oc, naanc binc yaangh lorz yaangh seix ei oc, nzangc oc. Maaiz se laangc lorz nzangc baeqc ei oc, hov zeiz lingh lorz nzangc hingh binc oc, dongh oc. Njiec sou oc dangh liouh daaih binc ei oc, zeiz binc weic lorz nzangc binc ei oc, yaangh oc. Njiec zeiz mouc nzangc maaih liouh ei oc, leiz sic laaix ziouv loz nyienh weic ei oc, yaangh oc. Zeiz binc aqv, njiec laaix zeiz weic daaih aqv oc, siouv binc ndouv nqoi lorz yaangh hov zeiz oc, dongh oc. Siouv binc aqv, nqoi yaangh maanc kouv cin weic ei oc, hov zeiz lingh lorz nzangc ziouc zeiz oc, dongh oc. Njiec sou daaih liouh maaih liouh ei oc, ziepc nyeic laangh lorz maanc weic binc oc, nzangc oc. Laangz zeiz taanx taanx siouv daaih mouc oc, siouv zeiz daaih loz muangx yiem fouv mbaaih oc. Laangz zeiz noic liuz laaix oc, weic zeiz maaih nor seix jaav daaih oc, nzangc oc. Tin-Fouv aac, daaih yiec daaih nyaah daaih weic ei oc, yaac zeiz baeqc lorh henc ei binc oc, taaih nor. Taaih zeiz lingc nzaangc div maanc ei oc, daaih binc orn lorh nzaangc naamh siouv oc, nziouv. Zeiz naaic fai maiv zeiz? Haaix dauh nzie duqv meih mbuo hnangv weic nzie duqv. Gorqv-zeic zoux gorqv-zeic div dorng naaiv zeiz deix. Yiem gen mbaih mbaih naaic maaih haaix weic nzie duqv, maaih haaix weic domh mienh naaic, gorngv die maa taux daaih naaic, mbuo faanh baaix naaic nzie maiv duqv zeiz maiv zeiz? Taux meih mbuo mingh taux yiem gen naaiv, meih mbuo baaix, baaix tin-fouv, baaix deic-fouv, haaix weic nzie meih mbuo? Maiv yietc weic nzie meih mbuo gorqv-zeic zoux gorqv-zeic nyei div dorng. Dorh faam-cing nyei mbuox daaih longc div dorng maiv div dorng, meih mbuo nzoih nzoih. Faam-cing maiv torqv saeng za'gengh deix. Faam-cing ziangh duqv nzueic yaac nzueic, deix meih mbuo zoux duqv nyei horc nzangc daaih orn naaic. Meih mbuo leiz sic meih mbuo orn maiv orn? Orn. Ziouc gorngv meih mbuo orn maiv orn? Faam weic maiv torqv jiex saeng, meih mbuo orn duqv nyei mouc nzangc. Zeiz maiv zeiz? Meih mbuo naaic maiv maaih ziangh horngh, zeiz deix meih mbuo daaih gorngv naaic. Daaih naaic maaih ziangh horngh maiv ziangh horngh? Maiv yietc weic ziangh horngh, zeiz deix daaih jiex daaih orn hnangv naaic, zeiz deix daaih jiex daaih fiuv zuiz orn. Meih mbuo ih zanc meih mbuo maaih laangh zon, maaih laangh jueiv, zeiz deix maaih laangh maanh naaic daav zueiz orn, meih mbuo naaic oix maiv oix? Oix maiv oix? Maiv oix, zeiz deix laangh maanh daav zuiz orn, meih mbuo naaic oix maiv oix laangh zon? Maiv oix. Maiv oix weic horh meih mbuo orn yie mbuo duqv mouc nzangc. Weic horh orn duqv mouc nzangc. Orn taux ih zeih zungv maiv liuz bouc naaic. Orn taux ih zeih zungv maiv liuz bouc. Maaih maiv maaih? Meih mbuo laengz maiv laengz? Zoux duqv nyei mouc nzangc aqv, zeiz mv zeiz? Oix zoux nor meih mbuo gorngv meih mbuo zoux gong daaih, zeiz naaic da'mbienv liuz maiv da'mbienv liuz naaic zoux gong daaih naaic. Dorh mienh hungh hiuv daaih naaic zoux naaic zoux gong daaih maiv zeiz gong daaih. Maiv zeiz gong daaih, zeiz gong daaih naaic lingh wuonh nyei zinh hmeiv. Maiv zeiz gorngv doqc meih mbuo, zeiz mv zeiz? Gong daaih lingh wuonh nyei zinh hmeiv horc nzangc maiv zornc lingh wuonh nyei zinh hmeiv naaic zornc zuiz daaih bun lingh wuonh naaic mouc taan nyei mouc lingc naaic. Zeiz mv zeiz? Yie leiz sic nor koi duqv nyei mouc nzangc. Meih mbuo haaix dauh naaic zeiz haaix weic haiz liuz nor meih mbuo heix daaih maaz nyei fuqv yuonx naaic maiv duqv, zeiz mv zeiz? Daaih maaz fuqv yuonx naaic maiv duqv, meih mbuo daaih maaz leiz sic, zeiz mv zeiz? Daaih maaz leiz sic, mingh tin-fouv daaih maaz leiz sic. Horc nzangc leiz sic leiz faam minc, ziouc gong nyanc daaih zuqc leiz faam minc naaic. Meih mbuo haaix weic naaic ziouc kuaa leiz kuaa oix hemx, zeiz mv zeiz? Mingh tin-fouv hemx, yangh kuaa oix hemx, mingh tin-fouv hemx, zeiz mv zeiz? Taux tin-fouv maiv taux, meih mbuo daic zuiz nzangc nzangc. Mouc orn mouc orn mouc ndiux. Maiv taux, zeiz mv zeiz? Daav muonc muonc aqv, zeiz mv zeiz? Haaix weic daav? Haaix weic daav muonc muonc? Saeng-cien daav meih mbuo muonc muonc, zeiz mv zeiz? Daav meih mbuo muonc muonc nyei fanh nzangc. Meih mbuo ih zeih meih mbuo maiv fioux, zeiz mv zeiz? Ngaatc saeng-cien nzoih nzoih, taux nyatv taux zeih maiv daic, maiv dungx heuc, maiv dungx heuc. Meih mbuo ganh zoux daaih heuc, zeiz mv zeiz? Zoux daaih meih mbuo jaax meih mbuo ganh cien sei, mouc taan mouc lingc, jaax meih mbuo lingh wuonh nyei mouc taan mouc lingc dingc dingc. Maaih maiv maaih? Zeiz maiv zeiz? Zeiz nyei fanh nzangc, zeiz mv zeiz? Gong eix nyei mbaih mbaih.